Selanjutnya kami angkat kartu dari Bapak Wali Nagari Pandam Gadang. Lagu nama Bintak Indak Kayu Janjang di Kapiang, Lasri naik kecik beliau. Bapak tun cik Pak Guru keciknya. Indak do salak nan maranjau sari dewa dalam rimbo. Indak do rancak lasri nan marisau tapi gigi bentuk giginya nan manggilo. Raso kapa tambah ora rumambo Pak Guru kecik Pak Wali. Lasri ya. Indak kayu janjang di kapiang. Ulang pantun 2 kali kecik ya. Indak do salak nan maranjau sari dewa dalam rimbo. Indak do rancak lasri nan marisau. Susunan gigi tu banana manggilo. Raso kedua orang rumah hambo Pak Guru kecik Pak Wali ya. Indak kayu janjang di kapiang. Ya mamak dosana walaupun hari hujan ansuah kita ansuah jual bahkan tak lagu dek kartu alahabi di muka kami ya. Tinggal cek kartu Pak Wendy lah diambil dek lastri. Jangan Pak Guru baca kaplo kartu Pak Wendy kecik beliau hamba nama Pak Wendy piko ya. Sebab ongkos ojeknya tak ada nampak dah kecik ya. Itu lastri itu tua. Tidak hamba nak mengecek doh. Diambil kartu tua dek si lastri. Mau ongkos ojek Pak Guru je. Tak ada dah. Jadi baca lah kartu Pak Wendy. Hamba saya baca piko kecik beliau. Alah, indak kayu janjang di kapiang lastri naik. Janjang di kapiang asakan dape Pak Wali den cinto tolong tangkura namanya gasih namu disuruh jadi sarayo gasih yang batali jo kain kapan di patang kami malam jemaah gas yang tangkura nanen nyanyikan putuinya gas yang putui maripai lamangga bubu asok kumayan orang di dunia banyak kiramai tolong lajihin si Rajo Hawa gas yang tangkura bau lapasan jiko nyolalo Pak Wendy tolong jagokan jiko nyotaga suruh bajalan parapa jisiko kini kenai nantikan tolonglah japui tabao suruh Pak Wali di denai jiko tak namu tanggang matonyo tanggang salero bianyo rasai datang si jendai bianyo gilo siang jo malam cari denai barunya sana dek kiro-kiro sadape urang ada cinta namunnya gasiang namu disuruh jadi sarayo
gurau dian suajuo usah nan bujang kan duang pacace isuk tak kurung di rumah jando datang si Jundai bianyo gilo bianyo cari bianyo rasai tolong lajihin si Rajo Hawa onde Pak Wendi dengakan pasan oi nak bagurang samalam nanako kanda Pak Wendi ndak dibawaan mungkin karena jauh tempatnya dia bagurau samalam kini bagurau botong kan lai tibo kok dapet bana oi nanti hati dek bang silinjun mama kan bajuo oi bagurau samalam nanako nak basa mo awak dendangan tolong lajihin si Rajo Hawa indah kayu mak janjang di kapiang asakan ape urang ada cinta tolong tangkura namonyo gasiang namu disuruh jodi sarayo gasiang batali jo kain kapan di batang kami malam Jumat gasiang tangkuraan nane nyanyikan putuinyo gasiang putui bagi pai namun aku mayan orang di dunia banyak aki ramai tolong op salah lah Sri membawan indak gasiang tangkura je indak kayu janjang di kapiang indak tali aka pun jadi keceknya. Apa patun cek Pak Guru kecek? Lasri. Kecek Pak Wali lah. 5 purik 5 gadang Pak Gurunya. Kau ndak ambil menurut Lasri datang cek. Woi. Lasri. Cek Pak Wali tu. Ya Pak dah baca jaleh ke? 5 purik 5 gadang keceknya. Kau ndak Lasri menurut Pak Wali datang. Apakah? Tu adukun tu. Ancak. Salah tabo kaset indak kayu nyanyi kapiang indak aka indak tali rotan pun jadi betul. Itu pantun tu Cik Pauli ya. Indak kayu janjang di kapiang. Yo indak tali aka pun jadi Cik Pauli. 5 purik 5 gadang. Kodak Lastri menurut Pak Wali datang. Alah. Indak tali aka pun jadi. Ada kasetnya tak? Jangan berang je.